Bonjour les amis, présenté mon nom est Anissa Hikmah Ramadhani de la classe de MIPA 2. Ici je vous fais une vidéo sur la façon de cuisiner de nouilles. Préparez les ingrédients. Versez de l'eau dans la marmite. Allumez le feu et attendez que le bout. Versez la marinade dans une assiette. Quand ça bout, mettez les nouilles dans la marmite. Remuez les nouilles jusqu'à ce qu'elles soient cuites. Versez les nouilles dans l'assiette. Remuez jusqu'à ce que les nouilles soient égales. Ajoutez des garnitures selon le goût.